Tumi bekkunor monot agede, ecche Sroddheyo Bonobhante jonmodin bilinei ami bekkune uposthit olongi. Te amar mon chittobot je age, tare sroddha gurimboi ba phul dimboi, pujo dimboi, bondona gurimboi, endoi ami ei bhabona loi ecche, bap-bei ma-bon lok. Jodio ami tar sorone, tar soronatte ami tare pujoniyo bhokti sroddha guri. Mizoramot anache kanache konai konai, konai konai hoito mui iyen hodung sen, amar Mizoram Bhikkhu Songho age, amar pujoniyo Saka Bonobiya Bhikkhu Songho, bhikkhu agon. Je biharanit Saka Bonobiya age, mui mone gorongotte bana Saka Bonobiya Sroddheyo Bonobhante jonmodin pale dide don de. Ta mui olunge Longpuighadottun. Longpuighatot ami ekbar gurinei Bonobhante, Sroddheyo Bonobhante jonmodin palei de parapang, ekbar dibar palei de. Sekke mui Bihar Management Committee chairman elung. Na dibar oye, dibar parapang. Te ekkene mot mui do hade chairman nei ar. Bihar Seva Committee chairman nei ar. Te onyo jon oyon. Mottun mone hoi, edokke gurinei jak jomok guri dole dale pure pagore bhantere sroddha guri ami tare jedokkon nahi ami jibito thei ma Buddho dhormon te rokka guri ragei Bharot Bangladesh tar obodan age boliyere. Amar ontoto tare sroddha gorana usit age, bap-bei ma-bon lok. Jabot ami Buddhist ijebe ami hi Mizoram ho, Bharat ho, Bangladesh ho, jedokkon Buddhist, Buddhijibi agi, amattun ontoto tare Srabok Buddho ijebe, amar Bhogoban ijebe tare mana usit. Tare gore gore tar photo bo ragana usit, gore gore tare pujona usit, puri no pelana goi. Ette hole Buddho dhormogan Bharot Bangladesh ekkon bilupto no odo yo, dime dime oi gelo, te no thedo. Tattun jidukko songho ikkine ama Mizoramot agon di, pujoniyo bhikkhu songho, tarar obodan age. Tara jeni ama Buddho dhormogan rokka bekka gotton, nirisil rokka bekka guri tara dole gotton di. Te idugor poribesh chonno, sidugor poribesh, idu ekka bej kom, mui mone gorong. Te hoito, te hoyekjone hoito bujiyo pare no jai, abada abada ole Mizoram Bhikkhu Songhor iye guri loi ar Bono Saka Bhikkhu Songhor iye karjokolap ani loi. Mui jeno, mui jenotte mui manong. Tobe ami do dayokkune bap-bei ma-bon lok. Ami bekkun je bhikkhu ijebe, ami as a Buddhist ijebe, hi Bono bhikkhu ho, hi Mizoram bhikkhu ho, Parbotto bhikkhu ho, je se bondona se sine sutro gun, je se sinun. Henotte amar manana dorkar, ami je mani. Hintu ekka dukher bisoy, ba ama Mizoram bhante gun do mile noi, non, senotte Mizoram bhikkhu songho ekkan no milon, senotte mor mon duk. Noten nole ama biharanot, Lamba biharanot, protti bojor Sroddheyo Bonobhante jonmodin palei dibar mottun icche oi. Hintu gai gai mui gore no ejong. Sangadik mone oi, mui senotte icche ecchonge. Mui sunnong henette. Te ami, Sadhu, sadhu, sadhu. Sroddheyo Bonobhante, te jekke 1900 sang, hon sonot olo buli jeyong, bohut bojor hoda sini, Longgudu elo bhante, sekke mui sidu jeyong. Te sulani gome no bage sokke yo. Mui sokke sigon elung, ei amar ikko Bonojyoti bhante honde bo te sidu je Bonobhante sijjo elo de, te sidu oye goi. Bonojyoti honde, te aro ekkan olode tar nang bodoli parapang, bhikkhu nange. Ekkan hi olode, puri oilung tanan. E te somot jeye. Jenei sidu dega oyongoi, dega oni more video gore bhante. O, indi time ecchon, indi time ecchon hor. Duri bonge hor, aji ase. Te mui salam gocchong, bondona gocchong. Thebeni hor, probijje oni thebeni idu, rong habolon thebeni hor, bhante more. Ar sokke guru eluni, onosono elung. No matte uri tar, no thebo, hotte no thebo. Ei sini mottun ejo sogot baje, bhante. Te jokke morinei sokke mottun jebar mone hoye. Ei jebar mone hoi jei no parong. Tenga poijer hiju onoton elo. Senotte mor jonmo oye sidu. Bortomane Bangladesh-ot de sokke puro ekkan. Mui sidu jonmo oyong. Ei, iye de, Hagrasuri. Jur, iye, sidu jonmo oyong mui. Senotte mui ejo bhantere mui bhuli no parong. Tar dhormogan mui ejo bhuli no parong. Tar hodani, tar boiyun. More jidukko boi mottun agon, Bonobhante jiboni boi. Mottun bohut agon egono porjonto. Mone hole hattun hattun Bangla lega, ikkine Bangla lega no paron noi, posa boni. Hintu Bangla lega pattak, mui tarare ja ja di dilung de. Tar jiboni hoda agede se boi porile hobor pai de. Ei se dokke ami Bonobhante dokke ami Mahapurush, bap-bei ma-bon lok, ebong eno ebong amar hobor agede hijeni. Jodi ami senotte prarthona guri bar bar, Tothagoto Bhogoban Buddhottun prarthona guribong, tumi ami bhantettun prarthona guribong, pujoni bhikkhu songhottun prarthona guribong, bar bar ami ama Buddho jadottun je hono somoye ei dokke bhante dokke Mahapurush jonmo hodak, mui sen prarthona gorong, mui bar bar sen prarthona gorong. Sadhubad do na. Ta dokke Mahapurush, jemon Bharotot, Bharottan tele, Bharottan sele itihas porile hobor pai. Bharotot Mahapurush jidukkun jonmo oyon. Sigun do lega pora sikkine je Mahapurush jonmo oyon, hintu dhormo edi noi. Hintu jara jemon ikke amar Prime Minister, goto Prime Minister Narendra Modi, te Buddho dhormo mane. Amar Buddho dhormoan ette gom pani ette bor bor geni manuchchune, bor bor manuchchune Buddho dhormoan obhela no goronde, manonde, senotte. Jemon Doctor Sarvepalli Radhakrishnan, ar je jibe Bharat Songbidhan lekkiye, te olode amar B R Ambedkar, teyo Buddho dhormo mane. Senotte onek aro osagotte Bharottanot Mahapurush jonmo oyon. Bharottan hodo gele do Mahapurush jonmosthan. Te thik se todrup ami ikko guri 12 bosore ikko guri Bonobhantere Mahapurush ijebe lak peye sibeyo ami puropuri goda Bangladesh jara agon tara dekkon de ai. Hintu ekhono porjonto tare no dekke na bohut agon Mizoramot, Tripura, Arunachal. Senottei mui prarthona gorong, bekkuno pokko onei ami ei sedokke bhante dokke aro Mahapurush ama jadot jonmo odak, ama Buddho jadottun iyen kamona gurinei bekkunor amar mongol ok. Sesedi mor bek no hone yar, Tothagoto Buddho Dhormo Songhore bondona gurinei, bhante dare bondona gurinei, bekkunore amar ju ju dinei mo hodani, ju ju dinei ai.